Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini, anda ad d-nawi akken nwulef la revue de presse n wass akini n 20 yunyu 2020, gar-aneɣ kra n tsaɛtin kan bac ad d-tili temlilit i nettraǧu s waṭas, am nekni, am imyuraren, am imḍebbren, am le public, am win-nneɣ, am win-nsen, Coton Sport, dihina, di Lkamerun, mazal-aɣ kra n tsaɛtin bac ad d-tili temlilit akini, u d yiwet n temlilit ara iṣeɛben, d la demi-finale gar la JSK akked Coton Sport, ara d-yilin deg unnar n Yaoundé, tettuɣ isem-is, am Tisqa Ahidjo, quelque chose comme ça. Donc, ad d-nini kan, d timlilit ara iṣeɛben. Newwi-awen-id iǧurnanen, d acu i d-yerran wala iǧurnanen n wass-akini. Ad nwali kan amezwaru d Le Buteur. Le Buteur, akka t-id-tettwalim dakini. Toute l'Algérie est derrière vous. I d-nnan, Ben Sayah, je le remarquerai encore. Ben Abdi, on veut cette coupe pour nos supporters. Donc voilà d acu i d-yewwi Le Buteur ass-akini. Yiwet tteswira n la JSK en bleu, neẓra la tenue d tajdidt i d-itteffɣen tineggura-akini, les jaunes qqlen d les bleus. Donc, voilà, d tikini i d-annonsin à la une, bien sûr, anda i d-wwin belli toute l'Algérie, attan Lezzayer merra, attan deffir la JSK. Bien sûr, bɣan akk Izzayriyen ad bɣun merra bac ad terbeḥ la JSK. Ula d les pages intérieures, ma tebɣam ad wen-tent-id-ssekneɣ akkagi, d acu i d-wwin les journalistes n Le Buteur, akka tettwalim, ula d dakini, toute l'Algérie est derrière vous. Voilà, i amek i d-wwin, umbeɛd steqsan-d akka tettwalim daki Kerroum. Kerroum i d-yennan belli la finale passe par un bon résultat à Yaoundé. Ma d Ben Sayah di tama-s yenna-d belli ad yawi iswiyen i tikkelt nniḍen di temlilit-akini. Ben Crifa di tama-s yenna-d le groupe est armé d'une grande volonté, à nous la victoire, akka i d-tettwalim dakini. Iḍelli uraren deg unnar ideg ara d-tili temlilit, iwumi qqaren Ahmed Ahidjo di Yaoundé. Donc, yeɛjeb-asen ɛla ḥsab ayen i d-wwin yiɣmisen, ineɣmasen n Le Buteur, nnan-ak imyuraren n la JSK, yeɛjeb-asen unnar-akini, le climat, yenna-d diɣenni walan les matchs n Coton Sport, dinna, s les vidéos, bien sûr, atna d concentration maximale. Voilà, diɣenni, tous les Camerounais vous attendent. Di tama-s, akka d-wwin Jérémy Njijap motive les cotonneurs, les cotonniers, les cotonniers, akka i sen-qqaren. Donc, ula d nutni sseḥmayen agerbuz, ula d nutni, bien sûr, c'est normal, c'est logique, d tagi d la coupe, kul yiwen ad yessali ccan n wayla-s. Voilà. Umbeɛd ad nuɣal ɣer la compétition nationale, d acu i d-wwin, ladɣa iḍelli, lexsara i texṣer Lmuludya n Lezzayer di Wehran, ad tekcem di la crise. Ad nkemmel s la JSK tikkelt-akini deg compétition. Anda i d-yenna, akka d-tettwalim dakini, voilà, la JSK se battra pour sa finale. Donc, ad turar pour sa finale. Wwin dakini, à la une, awal-agi i d-yenna Lavail, yenna-d une seule chose peut nous arrêter. Ɛla ḥsab-is, umbeɛd imi neɣra l'article daxel, nufa belli yenna-d am wakken imyuraren yezmer lḥal ad ttun iman-nsen, Donc ad ttun iman-nsen belli, ad ttun l'enjeu, ad nwun yeshel, umbeɛd ad uqmen. Voilà. Ad tili, yenna-d Lavagne, yenna-d: les joueurs sont dans une bonne dynamique, j'espère qu'ils ne seront pas pris par l'enjeu. C'est-à-dire, ad ten-yeffeɣ leɛqel ɣef l'enjeu-nni, c'est le seul souci que j'ai. Déconnexion ar déconnexion, voilà. Donc, yeḍra-d le problème-agi n la déconnexion. Ur nesken akka tameddit n Tizi Uzzu bac ad régler le système. Ur ẓriɣ ara. Oui, l'internet, il est très faible. Non, ilaq ad ɛiwdeɣ le direct. Ad ɛiwdeɣ le direct, d acu, avec une autre connexion. Donc, qqimet-d yid-neɣ akka ciṭuḥ, ad ɛiwdeɣ le direct, wid ad d-awiɣ fell-as. Xaṭer akkagi tettkupi, tettruḥ la connexion. Ad kemmleɣ kan akka sin wawalen, donc, d acu i d-yewwi Lavagne, yenna-ak, ugadeɣ, il déjoue, donc, yemyuraren, mais le reste, voilà, la JSK normalement, elle est bien partie. Mellal di tama-s, ad d-nini kan Lavagne awal-agi d-yewwi, yewwi-t-id di la chaîne 2, umbeɛd aɣmis n compétition yehder-d fell-as, u nekkni nehder-d fell-as, d'une source à une autre. Akka i tleḥḥunt tɛawinin, taɛwint tettak-d taɛwint, taɛwint tettarra taɛwint, tleḥḥu, tleḥḥu d tiɛwinin, voilà, umbeɛd kul yiwen yessawaḍ lexbar akken iweɛɛa, akken yezmer. Di tama-s diɣen Crif Mellal, di la chaîne 2, dima, yewwi-d awal, yenna-yas ilaq ad nassurer la qualification daki di Yaoundé. Voilà, wwin diɣen, nnan-ak, le ministère de la Jeunesse et des Sports yettxezzir, yettnadi amek ad iwali, il étudie la possibilité de la présence des supporters, donc, deg winnat, di la demi-finale i d-iteddun. I lweqt ideg dihina di Lkamerun, la Fecafoot, la Fecafoot, c'est la Fédération camerounaise de football, nettat tegzem-itt ad kecmen 5000 les supporters ɣer le match, ad ḥeḍren le match akini, donc, ma d la JSK, ur neẓra acḥal d akini, est-ce que diɣen les autorités ad semḥent ayakini neɣ xaṭi. Wwin d akini Aboubakar Souleymane, entraîneur du Coton Sport, akka t-id-tettwalim d akini, yenna-d belli on est prêt pour prendre notre revanche, yenna-d timliliyin i texṣer Coton Sport di la phase des poules, mačči am temlilit n la demi-finale, yenna-d belli netta, on sait que le match retour se jouera en Algérie et qu'on doit assurer la qualification ici. Yenna-d belli, donc, l'entraîneur du Coton Sport yeẓra d acu i t-yettrajun. Yenna-d nos joueurs ont beaucoup progressé, notamment sur le plan technique, par rapport ɣer le match i iɛeddan, le match i d-yellan gar Coton Sport akked la JSK, kan teẓram, terbeḥ dihin, terbeḥ daki la JSK. Donc, est-ce que, akken s-yenna Denis Lavagne, jamais deux sans trois, neɣ amek ara teḍru, voilà. U diɣen wwin-d akini Massinissa Ḥacur, aneɣmas n compétition, netta yefka-d nneḍra-ines, yenna-d timlilit-agi d timlilit n les attaquants. C'est le match des attaquants. Akka t-id-yenna, u fkiɣ-as lḥeqq, d ṣṣeḥ. Mebla les attaquants. C'est une évidence, mais diɣen c'est une réalité. Axaṭer wid ara d-yawin les buts, d nutni ara iɛeddin la demi-finale. Llan wid yeqqaren balak la JSK dihina ad turar cwiya la défensive, beaucoup la défensive, cwiya l'attaque. Llan wid yeqqaren-ak au contraire, ad tlansi dès le départ bac ad terbeḥ. U ɛla ḥsab akken teẓram imyuraren n la JSK rzan iḍelli ɣer wennar akini, anda ara d-tili temlilit akini, xedmen l'entraînement i lweqt ideg ara d-tili temlilit ɣef 5 n tmeddit, ufan belli le terrain, il est en bon état, la pelouse est en bon état. Voilà, donc d ayen yessefraḥen, d ayen ay yesseɛden la JSK. Ad d-nini kan diɣen la demi-finale-agi, normalement ad tɛeddi ɛla ḥsab akka i t-id-yewwi compétition di beIN Sport Max 6. Ma tebɣam ad twalim, beIN Sport Max 6 sur Astra. Donc tzemrem ad twalim timlilit-akini akkagi. Ma di Facebook, les partages n Facebook, ad yeɛreḍ ad nwali, xas yeɛni d taggara n wass, yezmer lḥal Facebook ad yellibiri, xaṭer ur tettut ara belli ussan-agi les examens tettenqas Facebook, tettzeyyar cwiya ddeɛwa Facebook, alamma fukken les examens i d-tuɣal la connexion akken iwata. Donc yezmer lḥal diɣenni il faut s'attendre belli ad tṣubb la qualité, ad yeɛreḍ ad twalim le direct sur Facebook, akken teẓram. Voilà, donc beIN Sport Max 6. Voilà, akken s-qqaren, beIN Sport Max 6 sur Astra, dinna ara d-tɛeddi temlilit-akini. Donc voilà, ma d les arbitres, akken teẓram, d les arbitres égyptiens, d acu kan yiwen ad ikukru l'arbitrage, surtout les exclusions, carton rouge, carton rouge, d winna i d tawaɣit, il faut faire attention, ilaq ad xebbren imyuraren n la JSK belli ulac la contestation n les arbitres, ayen d-nnan asebrewt-asen. Axaṭer une simple contestation, carton jaune ar wayeḍ, carton rouge, aql-ik berra, ad d-taf terbaɛt iman-is s 10 les éléments neɣ s tesɛa les éléments, terwi tebberwi. Donc il faut faire très attention. Les arbitres, il ne faut pas contester, ilaq yiwen ad as-yeṣber akken yebɣu yili lḥal, ayen bɣun tisint-id. De toute façon, d awal-nsen ara iɛeddin. Ad t-id-nini akkagi bla ma yella-d, bla ma nkukra, voilà. D wagi bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ, la revue de presse, pratiquement d aya i d-wwin, aynat i d-wwin yiɣmisen akini, voilà, neḍmeɛ, bien sûr, tura ad nettraǧu, ad nwali lmatch, ncallah ad ɣ-sferḥen, ad d-awin la qualification, ad d-tebdu s yihin, ncallah. Voilà, ad wen-fkeɣ ttiɛad tameddit, imi ara ifak lmatch, neɣ taggara-ines, déjà llant kra n temliliyin n championnat, ad nehder fell-asent. U tis snat, ad nwali diɣenni, ad nwali ass-agi tella yiwet temlilit ḥeqqa, yiwet temlilit d Sṭif akked Burǧ Buɛrariǧ. Di Sṭif ara urarent, akken teẓram, ama d Lmuludya n Wehran, ama d CRB, ama d la JS Saoura, rebḥent iḍelli, uẓent ar zdat di le classement. Yewwi-d ass-agi le buteur, yewwi-d awal ɣef le championnat, yenna-d ad yili, ad tili, le buteur normalement i d-yewwin ɣef wayagi-nni, neɣ de compétition, ur ẓriɣ ara, surfet-iyi kan ad t-id-vérifier, de compétition i d-yewwin awal ɣef, amek i s-qqaren, ɣef le championnat tilɣuɣa, yenna-d tilɣuɣa ad tkemmel alamma d le 15 août. Lmeɛna-s ula d la JSK, les matchs en retard-ines ad ten-turar. Ayakini d ayen yessefraḥen, ayaki wwin-t-id, akka t-id-nnan, la CAF attendra jusqu'au 15 août. C'est quasiment officiel. Akka i t-id-uran dakini, akka tettwalim dakini. Akka, tettwalim-t-id. C'est quasiment officiel, le championnat algérien de première division ira à son terme. La CAF a finalement accepté la demande de la fédération algérienne d'attendre le 15 août pour communiquer à propos des équipes qui représenteront l'Algérie dans les compétitions continentales. Donc, voilà, ad yeḥmu useqqi, xaṭer tesɛam la JSK tesɛa des matchs en retard, tiyiḍ diɣen llant tid yesɛan, bien sûr, yid-s, u diɣen ad ikemmel. Donc, c'est une, d sakini i d-wwin sakini. Truḥ diɣen la connexion. Nniɣ-awen ad ikemmel le championnat alamma d le 15 août. Umbeɛd le 15 août, ad communiquin anta d tirebbuyaɛ ara yikin di les compétitions africaines. Voilà, d wakini, takini c'est une information diɣen, c'est très bon à savoir, ma d l'équipe nationale U20 texṣer iḍelli normalement, yiwen yiswi ɣer ulac, zdat n le, voilà, zdat n le Cameroun, ma ur ɣliṭeɣ ara. Ma ur ɣliṭeɣ ara, ur tabaɛ ara mliḥ akini. Voilà, d waki kan i d-wwiɣ sakini ɣef temsalt akini. Neḍmeɛ la JSK ad taẓ ar zdat, ad d-tawi la qualification-ines d gar-aneɣ kra n sswayeɛ ad d-tili temlilit akka. Wen-iniɣ kan Facebook, ttkalayut ara fell-asen. Donc, ilaq ad txeẓrem, ma tebɣam ad twalim le match s ttawil n télévision kan, beIN Sport, ma yella kra, neɣ ḥedd les chaînes n le Cameroun, ma yella ad sɛeddin timlilit dinna, ma tzemrem ad d-captim. D wakini kan ara wen-id-iniɣ, twalam, avec une nouvelle coupe d anebdu. Bien sûr, akka axir. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad d-nemlilet tameddit akini, ma yebɣa Rebbi, ar tufat. Voilà, yenna-d Ali Saïd Dani, l'application Yassine TV. Ba, xeẓrut-tt, ma yella wamek, pourquoi pas. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Uzzu, yewwet ugeffur iḍelli, yewwet ugeffur iḍelli, ṣṣbeḥ akini atan tura akka yebbuḥra lḥal d lɛali-t, aql-i s tqammact-inu, anda akini deg winnat, s tqammact n mass n temdint n Tizi Uzzu. C'est avec plaisir i ken-id-ttemlileɣ, wid i d-yettilin yid-neɣ. D acu kan, walaɣ-ken, wazal tewwḍem, tɛeddam 30, ya ma ḥaca tlata i d-ixedmen like. Ayen akka, ayen akka, ayen akka? Nekkni ad nettɛettib iman-nneɣ ad d-naɣ ajurnal, ad wen-id-nawi, bien sûr, ad ken-zzmeɣ, ad ken-zzmeɣ, c'est normal. Ad d-truḥem, ad wen-id-awiɣ akkit, ad wen-id-ssewweɣ akkit les informations-agi. Kunwi iɣaḍ-iken ad txedmem tik like, like pour que le travail-agi ad d-yettbin i wiyiḍ. On gagne rien, hein. S les likes-agi, ça veut dire le système n YouTube yettxezzir. Plus il y a de likes, plus le programme-nni il est intéressant pour le public. Donc, ad t-id-ssalayen gar les directs qui s'affichent sur YouTube, neɣ le partage, les recommandations YouTube, automatique, hein, c'est automatique. YouTube xedmen un programme en fonction du nombre de likes ad d-ssalint les émissions. C'est pour ça, widak-nni iḥemmlen ad aɣ-ssabuṭin, ttruḥun ar les likes-akini, xeddmen le dislike, belli diri-t le programme-akini, et cetera, et cetera. Umbeɛd, ttṣubbut, umbeɛd, ula d kunwi, ad d-yaweḍ wass, peut-être ad d-nawi une très bonne information, balak une exclusivité, mais ur ken-in-nessaweḍ ara, axaṭer txedmem soit dislike, soit txedmem ur texdimem ara like. C'est tout, hein. C'est-à-dire, am ticki tewtem iman-nwen s yiman-nwen. Tesɛam l'occasion ad d-tuqmem, ad d-txedmem like, bac le programme ad d-yettbin, ad s-walin wiyiḍ, wa ken-yessaweḍ signal belli kul ma nxedem un direct i ḥedd n wanna, ad t-id-walim. Ad ken-yaweḍ un signal belli il y a un direct actuellement, ma tebɣam ad t-twalim. Donc, ça ne vous coûte rien. Aql-iken i xemsa, xemsa drus. Aya, aya ṭra wara d-yernun like. Aya, c'est ça. Atan yerna-d yiwen, d lɛali, amer lebɣi, aql-iken i 25 yid-wen. Ma ulac akk ya, ilaq ad d-ternum waḥed 12 les likes uqbel ad ḥebseɣ srid akini. Amer d lebɣi. D wakini kan ara d-iniɣ. Ɣef Tilɣuɣa, dɣa ad d-uɣaleɣ ciṭuḥ ɣef Tilɣuɣa, on va se donner un peu plus de temps. Akken teẓram, Lmuludya n Lezzayer texṣer diɣenni iḍelli di Wehran. D ayen i tt-yeǧǧan tura tekcem dans une crise, dans une crise yuɛren. Ad d-iniɣ kan, ma tebɣam, ad wen-id-sekneɣ tura le classement, mbeɛd timliliyin i d-yellan iḍelli. Akken teẓram, Ɛin Mlila texṣer zdat n Constantine 3-2. CRB terbeḥ zdat le PAC, yiwen yiswi ɣer ulac. Lwidad n Tlemsan terbeḥ l'Olympique Lemdeyya sin yiswiyen, neɣ acḥal akka, ur d-yettbin ara dakini le classement mliḥ. Surfet-iyi ad d-xeẓreɣ dakini, ad nwali le classement, la manière amek i d-yella winnat, l'impression du journal Figata. Voilà, donc la 26e journée, iḍelli, l'MCO terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen zdat Lmuludya n Lezzayer. Sṭif ass-akini ara uraren ɣef 5:45 dqayeq, pratiquement la deuxième mi-temps n la JSK. Amek i s-qqaren, la JS Saoura terbeḥ tlata yiswiyen ɣer ulac zdat Skikda. CRB terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac zdat n Paradou. L'USMA d la JSK, match donc reporté. Cclef texdem match nul nettat d Nnad. Biskra terbeḥ tlata yiswiyen ɣer sin zdat n Relizane. Magra terbeḥ yiwen yiswi ɣer ulac. Widad n Tlemsan terbeḥ tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat Médéa. Ɛin Mlila texṣer deg unnar-is tlata yiswiyen ɣer sin. Umbeɛd le classement, voilà. Voilà le classement, ma tebɣam ad t-id-twalim. Hatan le classement, akka tettwalim. Dakini, hatan le classement. Ar wanda yessaweḍ. Akka tettwalim, Sṭif mazal-itt deg umkan amenzu s 53 tneqqiḍin. Tabaɛ-itt-id la JS Saoura s 49 tneqqiḍin akked Lmuludya Wehran 47 tneqqiḍin, CRB s 49 tneqqiḍin, umbeɛd ad tebɛ la JSK 42 tneqqiḍin akked l'USMA 39 tneqqiḍin. Le podium atan ireggel ar zdat. Ad yettwalɛab gar Sṭif, JSK, dɣa la JS Saoura d Lmuludya Wehran d CRB. JSK ma tessaweḍ teqḍeɛ kra, d acu kan d-nini, la JSK akk tesɛa deux matchs uɛren, CRB akked l'USMA, ça va être difficile. Waki kan i nezmer ad d-nini, la 27e journée tetteddu-d diɣen, la JSK tesɛu un match en retard, ça va faire trois matchs en retard pour la JSK. Umbeɛd tesɛa la finale la Coupe de la Ligue, ma terna la Coupe de la CAF, ma tɛedda, ad yeṣɛeb unebdu-yakini ɣef la JSK, temyurar la JSK, ils ont besoin de nos encouragements. Ad ten-iɛin Rebbi, voilà, wagi kan i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-agi n temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad tent-id-twalim. Voilà, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.